Hola, soy Sensi de Puntronic y en este nuevo vídeo de hoy os vamos a mostrar uno de los microondas que cuenta con mayor popularidad en nuestra página web. Concretamente es este modelo de Winya referencia WKOG25SM. ¿Y por qué es uno de los aparatos con mayor popularidad en nuestra página web? Bueno, porque en principio, aparte del diseño elegante que ya hemos comentado con los acabados en inox, tiene un sistema de funcionamiento muy sencillo. Contiene los botones generales, sencillos, de apagado, encendido, descongelación, el programa de grill, y además tiene una pantalla LCD que nos está mostrando a cada momento el tiempo restante de programa y la función que hemos seleccionado. Este modelo en concreto tiene una capacidad de 24 litros y, como veis, el sistema de apertura es mediante la maneta de apertura. Ya hemos comentado en algún otro vídeo que es un sistema de apertura mucho más seguro, más fiable y más duradero, sobre todo, que la del botón, ¿de acuerdo? Porque el número de averías se reduce considerablemente. También tiene una placa laminada de frío para evitar que se sobrecaliente la puerta, y por dentro pues lo que contienen todos, el plato giratorio, en este caso con la medida de 24 litros, y bueno, en este caso está el accesorio para cuando queramos hacer funcionar el grill. Por lo que respecta a su potencia, tiene hasta 5 velocidades para seleccionar la potencia deseada, hasta la máxima de 800 vatios. Explicado un poco las funciones y tecnología así de carácter muy general de este producto, entenderéis que desde Puntronic lo recomendemos mucho, sobre todo por su gran versatilidad, queda bien en cualquier cocina y al final nos da una eficacia muy correcta para el coste que tiene. Este producto y muchos más lo encontraréis en el catálogo bastante amplio que tiene Puntronic respecto a los microondas en nuestra página web. Y ya está. Si os ha gustado este vídeo, darle a like, suscribiros al canal y clicar sobre la campanilla para recibir notificaciones del próximo vídeo. Hasta pronto.